Toupa aw, Toupa aw, kem hi, leitung haksatna hun a ke tui luangin, nisim danate toh Pathian hi. Sana beina mun, ke tui luannate om nawnlou mun. Toupa aw, hong kem hi. Gimna dan a, gimna dan a, nunna haksa lampi ka pai lai ta. Toupa hong pai in, na kiang hong tun na ding. Ka ngala tua mun, tua mun ka pai di, ka nunna a bei chian, ka nunna a bei chian. Leitung nunna, leitung nunna sa khempeuh te ka paisan nuam hi. Aw tua mun a dawlam nuam in panna la ta ka di. Na kiang kong tun chiangin, thil le naite toh kimu ding Toupa. Tua mun kong tun chiangin, tui kong ta ding uh. Gimna dan a, gimna dan a, nunna haksa lampi ka pai lai ta. Toupa hong pai in, na kiang hong tun na ding. Ka ngala tua mun, tua mun ka pai di, ka nunna a bei chian, ka nunna a bei chian. Hi nuntakna, hi nuntakna hun tung tawm a, hong deih pah ding hi a, kingaihsun lun Toupa hong kaina di mani hong na. Kul dong hong nai lou. Kan khua nang lei ding khua hong vak ding. Tua mun mi tun mai. Gimna dan a, gimna dan a, nunna haksa lampi ka pai lai ta. Toupa hong pai in, na kiang hong tun na ding. Ka ngala tua mun, tua mun ka pai di, ka nunna a bei chian, ka nunna a bei chian. Gimna dan a, gimna dan a, nunna haksa lampi ka pai lai ta. Toupa hong pai in, na kiang hong tun na ding. Ka ngala tua mun, tua mun ka pai di, ka nunna a bei chian, ka nunna a bei chian. All India Radio Imphal. Bunglianmawi in thutak lakhawm a sim. Manipur ah COVID-19 a case nihna damlou tulel a Regional Institute of Medical Sciences Imphal ah ki-enkol lel pen zan in a test result negative hita. Kum 65 a upa damlou pen test nihvei positive ahih nung in zan in a thumveina test na ah COVID-19 negative hita. New Delhi a Tablighi Jamaat hun seh vawap hiai damlou pen test a kibawl nawn chiang a a negative leh pawtsak hi ding chi'n official thusuak in gen. Manipur ah coronavirus vei masa pen damdawi inn apat pawtsak in om ta a, amah coronavirus apan damsiang ta hi. Manipur Police in lockdown sunga zuih dia kipia dante palsat a, state sunga mipi omkhawmna munte ah mask bulh louh ziakin mi 580 te man ua, lockdown dan bawhchia gari 347 leng man. Manipur Director General of Police LM Khaute in social media tungtawn a COVID-19 thuzuau thehzak a om leh hiai tungthu khauh taka lak hi ding chi'n gen. Crore 18.48 banah Corpus Fund crore 10 tel in CM COVID-19 Relief Fund ah lut ta. Crore 2.51 ahihleh Manipur polam a omte panpihna in mi khat tungah cheng 2000 zel in DBT tungtawn in mi 12,561 te kiangah hawmsiat in om. Mumbai a Mizoram House a om numei nih tel in mi li te COVID-19 natna vei uh ahihdan Mizoram Health Minister Dr. R Lalthangliana in gen. Hiai a natna a veite Mumbai a COVID-19 kietkolna Seven Hills Hospital ah puaklut in om uh. Mizoram House Mumbai a om teng sample te zial lak ding chi'n Health Minister in PTI kiangah gen. Mizoram report dungzui in a gam uah hiai virus a damlou mi khat kum 50 mi Zoram Medical College ah etkol in om lel. Assam ah COVID-19 a damlou mi thumte damsiang ta. Hiai natna apan damsiang Assam ah a kigawm in mi 12 hita chi'n Health Minister Himanta Biswa Sarma in gen. Hiai damlou mi thumte zan in damdawi inn apat pawtsak in om uh. Damlou khat ahihleh test thum vei neihna ah a vekin negative a, a omna Silchar Medical College and Hospital apat pawtsak in om. A dang nihte ahihleh Mahendra Mohan Chaudhary Hospital, Guwahati ah test li vei a neihsak nung un result teng a negative ziakin pawtsak in om tuak uhi. Tulel in mi 21 te etkol in om lel ua, Nagaland apan mi khat a test positive ziakin Guwahati Medical College Hospital ah etkol in om lel. Assam ah tulel in COVID-19 vei mi 34 pha. Assam Police in state sungah chi lam a taksapna bangmah omlou ahihdan theichiansak. Assam Police in mipite kiangah thuzuau gingta lou dingin ngetna bawl a, Assam in niteng vanzat nek leh dawn banah chi leng kitasam lou ahihdan taklang. Assam sorkar in tu kha tarik 21 apan State Secretariat a department teng ngeina dan a nasem nawn dingin thupukna la. Administrative Department a head in officer rank a Deputy Secretary apat a tunglam teng office a kai gige uh hiam chih enkhe ding. Grade 1 leh Grade 2 officer te'n a kul leh poimoh bangin office kai ding. Sanitization leh social distancing office sungah zat hi ding. Meghalaya ah COVID-19 vei mi 10 te tulel dinmun in hoihlam nawn chi'n zanin Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma in gen. Meghalaya ah COVID-19 vei mi 11 pha, a phamta coronavirus vei masapen sungkuan mi giatte leng COVID-19 positive hi ua, tua teng banah inn a panpihtu dia a ompih uh mi nihte leng positive tuak uhi. Sample 738 test dia kikhakte lakah 667 te negative a, mi 60 result ngak in om lel. Meghalaya vangtahhuai takin COVID-19 ziaka sihna in State Minister of Urban Affairs in Greater Shillong Crematorium and Mortuary Society member te toh kihoukhawmna neihpih. Jhalupara Meghalaya Urban Development Authority te'n COVID-19 ziaka si om leh siluang vui dia mansa om gige ding chi'n hiai kihoukhawmna hun ah thupuk. Tua teng banah luang vuitu ding staff te leng kihihsiangthou ding leh protocol khauh tak zui dingin theisak. Biomedical waste halna dingin hiai electric crematorium zat hi ding chi'n official thusuak in gen. Sorkar in domestic leh international flights te lengsak ding leh lengsak louh ding thupukna la lou ahihdan theichiansak. Civil Aviation Minister Hardeep Singh Puri in sorkar in hiai thu ah thupukna kichian om chiangin ticket booking kihong pan ding chi'n airlines te kiangah gen. Hiai thu zanin Air India te'n June ni 1 apan international flights booking kipan nawn ding chih thu a om ziak ahi. Air India in khanawn tarik ni 4 apan domestic flight booking theih ding chi'n thusuak in taklang. Madhya Pradesh ah ni bangzah hiam pai nungin tun state apan thu kipahhuai zakin om ta. COVID-19 apan damkhia a pung dungzui in natna vei leng kiam suk mahmah. Natna vei mi 1402 lakah mi 90 69 te natna ziakin si uh a, mi 126 te damsiang takin damdawi inn apat pawtsak in om uh. Mysuru-based CSIR unit Central Food Technologies Research Institute, CFTRI in New Delhi a All India Institute of Medical Science, AIIMS ah COVID-19 damloute adingin high protein biscuits bawl khia. Hiai institute in AIIMS a Dietetics Department a damloute adingin kilogram 500 supply. Hydroxychloroquine, HCQ, shipment masapen UAE ah thon khiat in hita. Hiai damdawi tang million 5.5 te COVID-19 a damloute etkolna ding a India ding ahi. India a UAE Embassy in Indian government panlakna thupi a sak thu leh kipahthu gen. Prime Minister Narendra Modi in a hongtung ding April 26 chiangin All India Radio a Mann Ki Baat program ah a lungsim a thu omte genna nei ding. Tuni a dinga thuthak lakhawm simkhia theih hiai teng ahi. A banah A Noptuak Gam chih la T. Tualzagin leh a lawmte sak i ngai ding uh. Mipi theih dia thupuan. Coronavirus apan kiven ding dante. Sa min lou nek louh ding. Frozen food, nek ding kikoih lhalte nek ma a, hoihtaka huan min masak ding. Thei leh anteh lou hingte nek ma a, hoihtaka silsiang masak ding. Sahbon zanga khut sil mun ding. Alcohol tel hand sanitizer zat zel ding. Hitang leh khuh mite kianga nai om louh ding. Hitang khuh ahihkeileh khosik i hih leh ketsak pah ding. Na khuh leh hatchiai chiangin na muk leh nakte tissue zangin tuam zel inla, na zoh chiangin tissue pai pahin na khut silsiang ngalin. Innsung vanzatte disinfectant, natna hikthatna damdawi a zut siang gige ding. A banah Hong Makaih Toupa chih la i ngai zom ding. Tuni a dinga T. Tualzagen leh a lawmte apan phatna la i ngaihkhiak thei uh hiai teng ahi. All India Radio Imphal, zingchiangin thuthak lakhawm simna leh ngaikhetute'n la tuallengna hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 toh kitonin i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.